Talatibyan! Drama, apakaabulan, dagiti nagduduma, apagteng itibiyag. Ano sirigen, ket makapalit, ngem ubog ti pagwadan, kadagiti mawaw, amaseknan. Kas talatibyan! Isagsagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Ket ita, at to'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka agaramid iti kalukwan, tapno awan to ti pakairubwam. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Ay no kasta, nakapauit kan, anak ko. Way, nanang. Mabalin yun ng erwarte kwarta ngayong pawit ka. Sige, anak ko. Inak to irwaran. Way, nanang. Bantayan nyo ti apuyo, Ang mga nutila papapanan na. Ay, di ka madanagan. Gwardya daw ni Mara. Jak baybay anti anak mo, anak ko. Kan, jak igikan iti kwarta na. Tapno saan abakarwar. Ay, ang mga no armanda, no palubusak, arumwar. Ay. Ibagayaw, tasan pa'y lang agpaparang. Masapo lang makaturpos pa'y nga umuna iti panagadal na. Sakbay ang makinubyaw. Ay, wan, danag mo na aya. Siyak ti makaam iti apo ko kunak lang arudan. Sige nga rudan, anak ko tarumwarak. Inak irwar ti impawit mo akwarta mi kan ni Mara. Way, nanang. Anusan nyo pala ti maipawit ko, Takas tayo mo ti sitwasyon tayo. Sa anak pala maka full time iti trabaho dito abroad. Tanay, nakapsot pala ti business dito. Di mo lang aminan, malmalpas da ito pandemya. Wan, anak ko. Ayos laeng. Umdas mati ipaw-pawit mo akwarta mi. Awan problema iti dayta. O sige nga rudan. Babayan, anak ko. Tasapaak ti rumwar. Sige nga ro, tanang. Bye! Bye, anak ko. Lola, siya kun ti mapan mangirwar iti pawit ni tatang. Maiparit sama ti senior citizen arumwar. Si taenda kayo. Nagkuna si taendak. Saan mo't amadlaw asinyorak? Ha? Ay pagsasawak to pa'y idano si taendak. Apay, aday bidensyayo a senior citizenak. Kunak Ay, kuyogang kay nga rodan Ay uray sa anin. Agbati kan dito'y balay. Sige, makamu kayo nga rod. Di ulip-lipatan tay mask yaw. Kan ag-face shield kayo. Wan, danag mo na Sige, taagrobwata ko. Ni, ada kayo, Lola. Ay, my kapag, tay suro na. Ha? Gimatangak iti baraw a cellphone ko. Manan? Ay, wan Ala, umay ka. Agtugaw ta. Ay, nagkatisigod na cellphone nyo nga Ha? Diyak kaya tinday jay. Nagmaday ti kamera na. Makita ti kurar ti rupak ijay. Ay may mayat siguro na ito'y. Tanangin ngina. Ala kayo. Gatang kaila gatang iti cellphone nyo. Ay sana bali Tailakok tundag itay daan. Ala, isuro na Tadyak unay kabisado na ito cellphone. Ken, isign in mo tay Facebook ko dita. Ang sakbay na agsilpi akpay tasukatak tay profile picture ko. Ha? Sukatak itinapimpintas. Luseng, asawag, mabalinti umay. Sika manan, inaw. Wain, ta umay ko man ikan iti suman ti apo ko ta. Kasta kamutan Nagluto ak ngamen iti... Ay, anda suman may. Nagluto ak mat idikalman. Unay ka ti, bakit ko Bakit ko ide, kunam? Tanabayagan ang nagsinata, ino. Ay, Lusay. Nagpuskol matiro pa mo na mangawag-awag kanyak iti bakit?
Kalpasan, ti panang-panaw mo kanyak ide. Kalpasan na, at dapay larupam nga agparang-parang ditoy. Ay, Lucene. Lading itag, ang abdikan kayat, ino. Ha, sinugat monto'y pusok. Kat presko pa'y laang ti sugat, nga impalak ang mo kanyak ide. Na, Isu apumanaw kan! Oray anyat araramidam, jak kayatin ti makisinubyan iti lakay, ama na nga lilaw! awan at talaga, anak ko. Di na kun kayat ni nanang yaw. Awan san tinamnama. Ay, di yun ipilit ti bagiyo kininanang no talaga adi na kayon kayat tatang. Aw-awatin nyo latan ah. Nagbabawyak mo't tinagbasulak iti kalabas, anak ko. Wen, ngam narigrigat no pilitin nyo ni nanang ama kisinubyan kada kayo. Tamangan no saan kayong tumitlaan na ragsak, tatang. Ay, di kayat kao. Ang kadwa kami iti inayaw. Bayat ni panagbakad ken panaglakay may. Tatang, Kasapulak ti kadwa, anak kao. Dita ko mati panunutin jay inayaw. Kasapulan na ti kabinadang iti biyag. Kabayatan ti panagbakad na. Kasapulan na. Kat kasapulak mat jay inayaw. ay, ala, bayan nyo. Takasaritak tumanan ni nanang, tatang. Barong maayaw. Kalpasan ti panang-panaw na kada tayo ide. Ita, kondesoble. Napos kolkit di ti panagrup-rupa na ah. Ha! Ibagam, tanapos kol dya rupa na. Nanang, nagbabawyanan ni tatang dagiti biddut na. Pakawanin nyo ka din. Awan! Ha! Narigat ti basta mamakawan latan. Ang pilitak, tapno awanan ti adupay asao. Sige, mapakawan kaun. Ang jak kayatan ti makisinubyan kan kuana. Nanang, Awanan ti panagayat ko kan kuana. Inkalikaun. di yun maawat ni tatang dito'y balay? Saanan? No kaya't yu at tulungan nyo. Pag naudan nyo ijay balayaw. Basta jak kayatan nga agdan na kami manan. Ha? Ay, mabitlaan adawag ka. Hello, babes. Babes? At the babes ni nanang? Jak kumakayat nga ibagaday ito'y kada kayo, Auntie Wilma. Jak mo't kayat ti agilimod ah. Wun, at the boyfriend ni Lula. Chatmate na. Anya, ay unay matan ni nanang. Iso ti pagpuypuyatan na. Ti makin inawag iti chatmate na ante. Ti jak kayat. Kanayon na aludan day ti at chatmate na. Mangmangag ko no kas di nga umawag. Kanayon nga agpalod ken ni Lola. Anya, Saan pa'y nga amo ni tatang day ti ante? Da kayon to na ti mangibagaken kwa na. Mabutengak nga agipulong. sige, awagak to ni Manong, ije abro. Lola? Happy ngagsangsangit kayo? Ay, imbrek na kon ni Ador. Idi awanan ti maitad ko alon na. Imblak nak matan. Ha? Baybayan yun day dyan lalaki, Lola. Basol mo da ito'y Mara. Ha? No di ka ko managipulong, saan ko mga insardeng ti amam ti mangpawit kanyak iti kwarta. Ay, tila impulpulong ngamin ni Antime. Kat day jay mat nga Antime, impulong nan adagos iti amam. Iso abasol yaw ti panangibreak ni Ador kanyak. Di yun lang ngamin amaw tirik na ti masakitan. Nagsakit! Sorry, Lola. Sana bali. Adda kami mo't amang ipatpatag kada kayo. Awatan nukit din ni Lolo. Iso ti ayatan nyo manan. Palas! Ha?
Rayan niya't mapaspasamak. Jak tumaawat na dya tao. Patsak! Andan tulat na masarakak anapun daw amang ipatag kanyak. Bakbakutan kayo, Lola. Awanan, ti mangayat kada kayo. Teko nam, Ngam apay, itulok ko nga raud. Ha? Nan, agpwesto ka man kit day, tapitsuran ka. Ha? Ni, apay, Lola? Ay basta pitsuran ka. Ala, umisem ka. Tay kapintasan nga isem ti aramidam. Anya? Sige nga, Rod. Aha. 1, 2, 3. Aday tay. Ay nay. Napintas ti alam dito'y apok. Ay, nagpintas ka. Aday ta. Nasukatakon ti profile picture ka. Ken, indilit ko amin ang aladawan ko iti picture ko. Hey, sukatak iti ladawan ni Mara. Tapno kasla na pintas abalasang ti akin account dito'y Facebook account ko. Hey, oh, imposible ajak makaban ni iti baraw. No kasto iti kinapintas ti profile ko. Ay, ag-search sak iti i-friend request ko. Dagitay guwapaw alalaki. Lola, rabiin, maturog kayo. Agsilsilpon kayo pailaan. Maturog kalatan apok. Jak pa'y makaturog. Asino man ang takachat yu aya? Ay awan. Basta maturog kan. Ala? Kanayon man ang ti panagpuyat yun. Amok, adamanan kachat-chat yaw. Urno sumankit di tabuok mo apok. Taag-picture ka. Umisem ka. Nilula mo, rabrabi eh. Ay basta. Umisem ka. Ala, urno sam tabuok mo. Aha. May isa. Dua. Smile! Ay, aday ta! Ay na! Nagpintas ka talaga, apok! Ala, maturog kan, wine? Sige nga, Rod. Umuna ako na maturog, Lola. Sige. Dita kayon. Aha. Isin ko manan ka ni Jaime. Tuladawan ni Mara. Ay, main-in-love una yan ni Jaime. Di tuladawan ti apo ko. Di nalaamaw. Painlabak iti kasta unay. Nay, nagchat manan. Ay, replyak. Kalpasan na, padasak adawatan iti kwarta. Ay, di naklakit di pa ayon daytoy. Taag mauyong iti kinapintas ti ladawan nga in forward ko. Ay, hala, ay, umawagan. Ay, sos, ay, kasanungay daytoy. Ikapsot ko lang ti busis ka, tapno di na madlaw abakit ti kasarsarita na. Paubingak ti busis ka. Hello? Hello, sweetie. Kumusta ka? Okay lang, sweetie. Apay akas ta ti boses mo. Kasla may pipit. Talaga akas to ti boses ko. Sa bagay, napintas ka lata. Oray kasta ti boses mo. Angam, apay adi ka makita, sweetie. I-on mo ati video ti cellphone mo. Kwa? Sorry ha? Kwa?
Brown out namin. Dito'y ayan mi. Tinak madla makita no iyon ko ti video. Kasta ka di? Okay nga, Rod. It's okay, sweetie. Kahit kasano, akita tayong tunbigat. Inta mga niti restaurant. Kalpasan na, intag pasyal. Kuwa. Please, sweetie. Kaya't ka na makita iti personal. Kuwa. Ay, sana pa'y areti. Sayang. Itet ko kumatirigalok a kwintas kan singsing. At tapay relo, 24 karat amin. Sige. Akita ta, sweetie. Sa dinaw, ti pagkitaan ta. Ibagam, sweetie. Roseng, anya dyan nadamag ka. Ada ka no chatmate ma? Awan, pudno. Anya ko maita. Roseng, Awan karbangam ang mga tipa iti kayat ko nga aramidan. Tanagsinakan. kaya't kala apalagipan. I love you. Iso nga isaksakit ka. Di ka agaramid iti kalokuhan, tapno awan to ti pakairubuam. Ay, di tabagem ti pangibagam iti dayta. Sika tinagaramid iti kalokwan. Nagbalbaliw akaun bakit? Iso nga awaten nakadimanan Ay saanen, di kan pagan ano. Kahit asinon to ti kabinadang mo, no kumapsot ka. Ay jak ka sa pulan. Kasta latibiyag Na, No addan taw maipaay akabinadang ko pagyamanak. Basta huwag lang ikaw. Period. Ni, anya ti aramidan tayo dito, Lola. Ay na, sabten ta ti chatmit ko, apok. Katsure, no inaramat ko tiladawan mo, wan. Ha? Anyat kayat yung asawan? Sika ti amo na at chatmate na. Tapasig aladawan mo tinakita na iti account ko. Anya? Ha? Ala kayo? Tilar aramidin niyo, Lola. Kampay iday, kinuyog kalaeng. Ang sakayam latan, wan. San abalay, di ka baybayan. Adang amin itid na nga alahas. Pasig ka no at 24 karats dagijay. Ay sayang. No maala ka, itarayan taan. Anya kayo matan, Lola? Tilar aramidin niyo. Agawin tayo. Ay saan sayang jay itid na. Sweetie! Isuday tan apok. Isuday tan ni Jaime at chatmit ko. Kabut-butang tilangana. Barbasan, kan nagado ti tatuna. Kan pati aritos na nagado. Uy, sweetie! Ay, excuse me, sir. Siyak ti Lola to'y chatmit mo. Ay, pasensya kan ha. Managbabain ngamin iti personal. Iso nagpakuyog kanya. Sorry, sweetie, Gamdya kon mas balan ti iliw ko kan ka! Ay, may demora ko pati apo ko. Ay. Tintas ka gaya mo talaga! Asawaan ka mo! Kasara ka! Ay, ipatag ti apo ko kunak. Kukwa kung to'y napintas si Anobia ka! Ay, na, oh my God, no! Wan, Oh my God! Ay, ipatanyak! Ay, di mo mas masakit ang yakaw! Ay, nanay ko! Ay, Kuwagan! ay, ipatanyak! Ay, tulong! Ay, Oh my God! Makitam da ito'y ha! Ipakaw! Ay, tulong! Sige! Pagdasan niyo ti masidag kanyak! Dapat ayot da ito'y ataw! Ay, di mo itutok kanyak ti imukam! Pagdasan niyo ti masidag! Kunak! Ay, tuladak tinaramid ni Mara. Kung tarak man. Ay, taray, Luseng! Taray!
Pasensya kan, Gary, anak ko. Sorry. Ay unay kayo magtinana. Bakbakitan kayo. Nga malayo pa ilati agaramid iti kalukwan may. Sorry, anak ko. Alala, sige. Kurnusan nyo ti bagbagiyaw. Bye. Bye, anak ko. Ay, kitain nyo man tikas tangar aramidan nyo, nanang. Dandani kayo na isagmak. Daitan ti ibagbagakken ka ide, luseng. Di ka agaramid iti kalukwan, tapno awan to ti pakaerubwam. Naimbag tanatiliw day di ataaw. Wen nga rod Lola. Pati siyak nga po kuyo. Dandani na irubo. Ay, apaw. Husto ka din. Inungtan na ko ni Gary. Iso adidak ko man ungtan. Masurunak lang aming, nanang. Lola, pangaasiyo. Di yun aramidon ti kasjay Wan, apok. Promise. Sorry Kat. Sorry, mate. Inaw. Sige. Okay laeng, luseng. Di napatag na amiris mo ti bidot mo. Kahit awatan nak ngaminan, Sige. Awatan ka, Nino. Agsublikan kanyak. Ta mga barwanan tamanan. Lakay. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasalitaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka agaramid iti kalukwan tapno awan to ti pakairubwam. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Pakasaritaan apakaidasaran dagiti na duma-duma apagteng iti biyag. Amaadaw kadagiti pagsasao amang tedrayaw kadagiti agdudurkong amang ibakbaklay iti problema asang abantay. Ano amirisan ket pakadawan met iti adal ket mailinteg dagiti killo a kapanunutan. Kastala ti biyag! May sapayasagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Kastala ti biyag! Ket ita, adto'y ti sabali paya pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti tao ana ulimek, nakaro no makaungat. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Yulay! Ay, Yuli, anak ka! Lukatam to'y ritaw yaw! Yulay! Mabit lang, nanang. Ay! Apay aya, nanang. Anyat mapaspasamak kada kayo aya. Ay, na, Yulay! Jay asawam! At damanin kabkabilan na ijay tirsina ni Uriang! Ay na! Impakat manan ni Mauro ti jak kayat nga ugali na. Di mo ka di mapananawaan jay asawam, Yulay! Ay, makaam mo iti biyag na, nanang. No idarumda, makaam mo amang sango iti asunto na. Ay, nauma ako nakanayon amang bagbagaken mangan anawaken kwa na iti kasjay nga aramid na. Agin lalayang daya adoro. Ngam awan mat gayam ti bail na. Kunamlan asinaw. Ay na, day tati paglaingam si ka, Mauro. Kanayon kalata na kasta. Kanayon apagdis kitaram dagiti tao nga awan met ti aramidan naken ka. Pagdis kitaram dagiti tao nga agul ulimag. Anya nga agul ulimag nga ibagbagam met si ka, Yulay. Kat no naglastog daya adoraw. Isungarod a pinaramamak. Ay na, Mauro. Am-amukan. Am-amok mat ni Duro. Kat amok nga impakat mo manan deta kinamaton mo. Ay na, dagiti latantap tao nga agul ulimak ti kabaalam. Hanggang kuidaw ka si ka, Mauro. Takas iti kunada nga rudan. Ti tao ana ulimak, nakaro no makaungat. Aha! Adula, amin day tangay bagbagam. No? Kasano ko mga agong at tinaulimak ngay? Naulimak nga ron?
Makaungit kay din. Ay, dayta ti paglaingam. Ti agpilosopo. Na. Hangam no di ka pa'y laidyan ti kasta nga aramid mo. Makatumpong kanto iti mang tutopkan ka. Ay, ato lamin na ita, Yulay! Saan to ama pasamag na ita? Ay, unay kan. Aya, Mauro. Apay aya nga minakasta ka. Apay akay kayat mo ti agbalin ati prong. Ay, kat kastala ti biyag Yulay! Nasken niya ipakitak ti kinatiprong ka, tapno kabuteng dakdag iti kalugaran tayo! Naimbag tadakan rante adin ko. Kung naklakit din no nasalaw mo ni Mauro at tiprong iti panagawid mo, Saan manang? ay naadin ko, no makitam ni Mauro, kasayaatan no liklikam. Saan mo nga asitgan tamangan kit dinuan niya taramiden na ken ka? Wen manang nimya? Sapay kay kayat day ja pagtripan dagiti awan mo't araramiden na kadakwada. Manang? Iso tandaan am ti kanayon nga ibagakkan ka tapno mailiklik ka iti sana nasayaat, rante. Oy, Mauro! Agawid kayon! Ay, awan mo lati paggatang yu ti arakan. Kanabartag kayon. Mamudak na nauriyang. naman mo yun Diyak kaya dete mabitbitin no kasto nga inumak. Di mo kaya ti mabitbitin ka at kasano nga rod ka awan mo't tanti kwartayo. Ay kat agure tayo ay... Nay. Nay. Kakatuwa! Nay, apag isaw, ada sumungad. Niranti mo't akong lapit day ta sumunga. Lapit na ko so. Nay. Agraragsak tayo kakatuwa. Nay, ngapain? Adan mang nayon, inumin tayo. Saan tayo na mabitin pa Ay, mangted ka man iti kwarta paggatang minti arak. Sika kulabit. Manong Mauro? Mangted gawin no, aramiden ka a pilipit. Ha? Ato'y Manong Mauro? Ha? Kastati kaya ikaw. Saan ka di kakatwa? Ako na. Talaga matlaga yung makasarasarita tayo ito yung kulabit. Makalabas kan dito ayan mga gininaom. Kulabit. Ay, kakatwa. Ay, adan paginom tayo ha? Ayos, Mauro. Ne. Oy, kulabit. Abi adi ka pala pumanong ay. Imbagag mo tam, makalabas kan siya. Ha? Anya pala dararami daw ay. Kaya't mo ti makaraman, ha? Sige, Manong Mauro. Labasan kayong arudan. Talaga nga awan, tinasayaat nga aramid jay asawa, miulay. Apay nga minanang. Na, di mo ayaam mo jay inaramid na. Kat no kikilan na dagiti aglabas iti pag-iinuman da. Anya? Ay, nagalas at talaga ti aramid ni Mauro. Nakababain. Talaga nakababain. Anya laengan nga iti kunaan dagiti kaaro bataya. Nanang. Iso nga anusam ko maabagbagaan di asawa manakaw. Ay na. Apay ayang nga isupay la tinatumpungak anak asawaan. Ay, nagadumat tinagaram idi kanyag. Ay, katkas tala tibiyag. Anak ko, saan mo mat amabalin nga isublay tinapalabas? Dahita nga rudgat, nanang. Ay, makapasuron at talaga. Sapay naglastog. Kanayon nga dadangran na. Kanayon nga dakabilan na. Tinakabut-butang, amangan nuaddan tukat mang tutopkan kwa na. Uwin nga rod Sapay kanayon na nga irason asaan kano ang mapasamak dayta. Tadagitay na ulimak at tao ti pilpilyan na. Ay nakarkaroan na paggad Apay, di na amo tay pagsasao ako nana. Ti tao na ulimak nakaraw numakaungat. Kanayon nga ibagbagakkan ko na dayta nanang. Ang amaya, pilosopo. Kasano kano ang makaungat ti tao na ulimak? Iso ang masurunak iti asawak, nanang.
Dinawatan na kaman gaya man iti kwarta day jamaw raw. Baybayam latan manang. Talagang awanan di pa nagbalbalyo day jamaw raw. Kanayon latan nakas jay. Kikilan na dagiti makita na, nukas jay nga giinom da. Nawan makikil na kumabel. Isong arot na ng tudaklatan, hindi dinawatan nak manang. Narigat na agkudkudak pa ilahin. Tamang anon niya pa iti mapasama. Angam sigurado nga agruam day jay, ading ko. Nakarkaron adawatan na kadawatan. Baybayam latan manang nimya. Tinapatag, awan tiriri. Ay, sa bagay matkit di Kasayatan nga agpayso ti kasta ading ko. Lumiklik ka iti gulo. Nakadamagan manan iti dayta, sika, Yule. Ay na, Mauro. Amin akalukwam diti lugar tayo, ag dinamag. Si kalatan akanayon ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Adula amin dita. Apay nga min ayang ay kaskasom dagiti mitir a kakalugaran tayo. Bye-bye amla kita. Ay na, Mauro. Sang kaibagakan ka? Ti tao ana ulimag, nakaro ang makaungat. Isa di ka kumaunay. Adula amin dita nga ibagbagam si Kayulay. Ay, anya kamatan. Di ka pa'y dumngag kanyakmat. Na. Kasanon ngay no adamang tutupkan ka kat may sagmak ka. Ay kat kastala tibiyag Gasat ko siguro ano bilang. Ay na. Talaga adi ka dumngag iti sao, Mauro. Na. Ay, talaga ama kapasuron ka. Ay, jak amo na niya tirumbang nga ramidakan ka. Naimbag na nakita ka ni Mia. Nay, Nana Suleng. Ay nabalasang kaw. Siya kaung tagkidkid daw iti pasensya. Gapo iti naalas ngar aramidan jay manugang kaw iti kabsat mo. Ay, Nana. Kanayon mi abagbagaan kiniuli nga anak kaw. Ngam natangken ti ulo na. Tilatan kayat na ter aramidan na. Makapaladingit nga ron ti kasta mapaspasamak, Nana. Awan mo tar aramidan kan kuha na di kabsat ko. Amuyo mo't anauli mag-abaro ni Rante, Nana. Ay, wan nga raw. Sang kaibagami pa ikankwana. At itao anauli mag. Nakaraw no makaungat. Ngam di na kami ipangag apulaos. Ay, day talaang tayan ti adat na, Nana Suleng. Nung makaungat ni Rante akabsat ko. Ha? Anya ti kayat mo asawang? Tiket ko asawan. Amang ano niya teramidan na, Nana. Iso asapay la kuma, taipangag na kayon ngagpaiso ni Mauro. Makay ninumak. Awan kwartak, Rante. Manong. Apag isulang mo tapaggatang ko iti pagpagatang ni manang ko anim niya ti imot ko akwarta nga imay dito itarsena. O di, umutang ka, tabayadan tao. Ha? Nay? Apay ngaya kita nakitikasta, Rantay? Apay? Di mo kaya ti umutang? Di na kaya't nga ilibre iti arak, ha? Ha? Manong Mauro, di na kumamot kwilyon akasta Kasano? Kat umihingar ka matan, ha? Ay, Iso nga ikan ka iti pagnak mama. Tapno di na to imuta na! agtong pala kon manong. Agtong pala kon iti kayat mo. Basta di na kumamot ng ran. Agtong pala kon. Awan day dya, Mauro. Talaga nga ipakat na latta ti kinatiprong na. Manang nimya. Masuruna ka talaga iti day dya tao. Baybayamon manang. Sana bali. Tabayadak tulangan di arak nga inutang ko di tersena. Nga ininom na. Ay no saan lang at adakas na gilunod. Amangan na, ay na, makapasuro na talaga. Huston manang. Baybayamon ko nakmat. Saan ka ngagpakilga inton sumaruno kunak kuma? Ang itiday ta kinarapis mo. Mamin ano nakamutlangan na dangranday di Mauro ading ko. Sana balin manang. Di importante. Saan nakakinabil ni Manong Mauro? Mangibabain at talaga jay asawa mi ulay. Kanayon na laapasakitan jay nagrapis at tao. Nanang. Siyak paikit din ti mabain iti imbaga kanyak ni Leticia ngagtagi ko ay ti Tersina.
Nauma ako namang bagbaga ka ni Mauro, nanang. Isa makamon iti biyag na. Una nga mairaman ka ang maibabain iti kasjay nga aramidon di asawa manakaw. Nanang, Iso nga aginggat ka ba ulam abagbagaan? Di mo sardayan, anak ka. Barang no dumngag tumot laang. ala, aramidak day tananang. Kat sapay la ko mata saan ang makasarak iti mang tutuptukan kwa na. Gapo iti kasjay nga aramid na. Anyaray, kakadwa. Solve kayo sa amutin, ha? Dandan hindi kayo pa makasaw, gabuiti bartek yaw. Eka, tagsisina tayo nga rutin na. Agawid kayong tagawid naman ito. Sige, Mauro, sige. Sige. Sige na tayo. Baliwan tayo tumanan na ate agtutupong gilom. Kakadwa, ha? Sige nga, Rodan. Mapan kami, Mauro. Sige. Sige lang, ha? Nay, agsing-sing put kayo, ha? Mauro, sige nga, Rodan. Uy, nalala. Nay, sana ko nga gawid gayam. Awan tumot lang taramida ka, di balay mi. Iso sana ko nga gawid. Pagnapagnagi niya. Kita man tilangak ading kaw. Bagay ko kadimo lang tibadaw. Ay namanang. Oray niya di pagpadbadaw. Napintas ka talaga. Kabsat ka talaga. Ngamin, amunak nga ipanakal. Agbay so ti bagbagak manang nimya. Talaga napintas ka. Masigurado asikan to ti kapintasan ni Jedar Ayan ta aparte. Anya ngay, nakasagana kan? Katuan manang. Si kalangan yung tur orayan. Ay, kastaya. Mapantangaro din, ading ko. Nasaysaya at siguraw numapan mo pagawidin ng di asawam. Pumanasyar dito'y lugar tayo. Idinto ta agdiwer-diweran gaputan na bartag. Ay, pakpakawan nanang. Makamon iti biyag na. Yulay. Kanayon mo't abagbagak. Angam natangkan ti ulo na. Iso ang makaamon. Agawid tulatan no makalagip. Unangam amangan nuan yan tumanin ti aramiden na anak kaw. Ay, baybayan nyo, nanang. Makaammo iti bagina. Ay. Nagkasatak mo ito. Wow. Nakapimpintas ni masabat ko. Hoy, Mauro! Ay, Jack magustuhan ti kastadyar mo amang kitkita kanya ka. Manang, ha? umay kan. Mangliklik talangan. Ay, hindi ka makibiyang dito, sika. Angam, manong rante. Pumanaw ka! Ay! Rante! Rante! Turot nakbat ng naisaltagak pa yun. Umay ka man! Data dos po sa may waray ti. Aramatot na ito. Ibatan ti kabsat ko! Rante! Abay, minalumot ng tigurong Talabos ka. kan! Isa nga ipapasko ita ti mang maloy ti gurong mo! Yan, yun ay, bagay. Nakarwara ko nito ospital, ngamjak pala makapag nga pwede pa ng malmalo ni Rante iti gurong ka. Dayta, tigunggunam. Naglablabos ka ngamin. Anya ka matan yulay. Kastoy lang aro din tinapagtingko, sirmonan nagpailang mait. Kasano? Kat natangkan ti ulom. Namin ano nga imbagakan ka idi nga aganad ka. Ijam tinaalas nga ugalim. Di mo pasakitan ti sabali a tao. Nang runa dagiti na ulimak. Tati tao ana ulimak nakaron no makaungat. Agam di ka matdimngag. Anya ngay? Binastos mo, jakabsat na, idi nabartak ka. Adi pinilay na kan. Agyaman kakit di
Taad dapay namnamam ama kapag namatlaang. Ay, Basta yuray mo nga agimbag iti husto day tagurong mo. Aminal malo ni Rante iti 2 por 2. Bakit? Agbabawi ak. Agbabawi ak. Ay, naladawan ti amin bakit? Kat, Kastala ti biyag ah. Kanayon nga adda iti udi ti panagbabawi. Ay, sapay la kuma taday tanti pagpanunutam, Mauro. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana. Ti tao ana ulimet nakaro no makaunget. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyag! Pakasaritaan apakaidasaran dagiti na duma-duma apagteng iti biyag. Ama adaw kadagiti pagsasao amang tedrayaw kadagiti agdudurkong amang ibakbaklay iti problema asang abantay. Ano ami reason ket pakadawan met iti adal ket mailinteg dagiti killo a kapanunutan. Kastala ti biyag! May sapayasagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenday toy nga istasyon. Kastala ti biyag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana. Ti ut-ut nga agalen ti kikit, riknaan ti intero abagi ti sakit. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Magkumot nga dabakan ti di opisina pagpapayam, bakit? Ay uuwan, Arvin lakay. Adda, Anya ti bakan ti atrabaho ija eh utility messenger lakay. Nay, apag-iswa. Siya akong taga-apply. Ha? Wun, siya lang taga-apply ija, bakit? Kabailak na ija trabaho. Sigurado ka, Arvin? Katuwin. Applyak na ija trabaho. Kabailak na ija. Kan sigurado assureball ang maalak ija. Makastre ka ija, taadda ka ija yan eh. Adda posisyon mo iti dahi ng opisina. Iso ang makastre ka. Sigurado na ita. Nay, nakaporma ka mat anak ko. Sa dino ti papanam. Mapanang agpasya rin di pagtrabahwak nga opisina, nanang. Anya! Nay, apay akaslasan kayo ang mamati iti imbagak. Ay, kasano ang mamati ak ngay? Kat amok mat amakikonstruction kalaang. Pasaray saan ka pa'y nga agbayag iti pakikonstructionam. Tanalalaing kamat ngam iti porman kas kada inhinyeraw. Talaga mo tanalaingak, nanang. Jack of all trades ko naman. Ha? Hanggang agpaisaw, ti ibagbagak nanang. Mapanak agpasyar iti pagtrabahwak taw nga opisina. Ay naarben, anak ko aya. Di ka agar aramid. Amangan no anyan tumanan ti masumok mo. Anya masumok mo't nga ibagbagam, nanang. Ay, Awan to mga minti pa nagtalik mo kanyak. Mang opisina ak no kunak, mang opisina ak. Kastala ti biyag! Oh, apay ayakas laborido ka ane. Apay, anyat mapaspasamak ken ka aya. Apay akasta ka. Awan Paula. Medyo napuyatan lang amin idirabi Iso akas tuyang ita. Ay, daytan ti kanayon nga ibagakken ka ane. Saan ka ngagpuy-puyatan delikado dayta iti salunat. Diyak lang amin naliklikan, Paula. Ang awan anyaman na dayto Sigurado ang madamdamalaang mayat ton tirik na. Good morning, everybody! Ni mat Arvin nga asawam day chay. Anya ter aramiden na ditoy. Namnamag amalak iti opisina pagpapayam, bakit? Oh, apay nga nagsinay kay tinaunag. Awan Arvin, awan. Ala,
darasan tatimangan. Tanasken nga agsubli akmet laangan iti trabaho. Malmalpasan ti 15 minutos a break time ko. Ay, kung mapangkalat na. Oray panawan nakpailang dito yung kantin. Ha? Siya kung di makaamo dito, yanay. Agsubli kalatan iti trabaho. Di nakpagdanagan, bakit? Nakasaritak ni Boss Itay. May papanitian niya. Maipapan man iti nag-apply a utility messenger. Ha? Dinamag na kanyak no anya ti makunak kini Arvin nga asawa ni Ma'am Ani. Iso ako ajak nakapulpula-pul launay. Kinapudno na. Namindwalaang anakitak. Idilaad da okasyon iti balayda. Ken idiin koyog ni Ma'am iti party diti opisina. Ay, sa bagay. Ngem panagkunak. Kayat ni Boss nga alaan. Takunan akasapulan kanon at talaga ti messenger utility diti opisina. Ay, kat nasaya at ano kasta? Wen Paula, nalabit amaala dito yung opisina ti asawa ni Ma'am Ani, kas utility messenger. Saan pa'y matanagawid ni Arben? Si Pudrimar itay agsapa, balasang ko. Nanang. Nay. Apay anagsanay ka itinaunag. Ay, adda ka di manan made nga inaramid ni Arben nga anak ko. Kwa. Awan mat kit di nanang. Awan mat ti dakas iti panag-apply na iti opisina mi. Anya? Ijay opisina yo tinagaplayan ni Arben. Wan nanang. Ay, por Diyos! Ang mga nuan yan to ti ibo nga day ta panag-apply na ijay opisina yaw. Amutang agpadpada nuan niya ti ugali ti anak ko nga asawa. Awan mat siguro ti rumso aparikot, nanang. Ay, anay. Kan maysa, maipalpalapayag kanyak iti opisina ang maawat ni Arvin. Mayat tinagmaayan ti saritaan da iti manager mi. Kung nagtumot niya, minamaawat ako dito yung opisina. Shut pa eh. Anya ti Serbina ngay ahead ti may sa department dito ita asawa? No sana ka maala? Ni Mindo day tademot ng envelope. Aday tan. Sir Mindo. Papanam. Adamot imot mo nga envelope. Nasken ama i-deliver ko dito nga envelope, Arvin. Masapul da nga minan iti kumpanya apapanan na. Gastaya. Siya ko natin mga i-deliver iti dayta. Total, utility messenger mo takam ko dito. Sige. Numasapar mo lakid eh. Apay kit din na saan? Siya kung di makamaw. Kabaulak tagi deliver. Bayat mo ti performance ni Arvin. Sana ya, Paula. Wan, sir. Okay, mat. Nasaya at mat. Amangan nga minuad da parikot. Awan, mat, sir. Everything is fine. Nasaya at nga rod no kasta. Kamaudyanan na. At damat lang ang utility messenger tayo. Saan kayon amarigatan nga empleyado? Wan nga rod, sir. Kat dakkel ti panagyaman mi kada kayo. Awan na nyaman na, Paula. Dakkel atulong kada kami nga empleyado ti kaadan ti utility messenger tayo. Kumusta mo't nga ni Arvin ija opisina yo, anay? Mayat mat, nanang. Nasaya at mo't no kasta. Iso na ang tanabiit pa'y ni Arben ija opisina yo. Amkak nga amangan no anyan tukit diti mapasamak ijay gapo ka ni Arben. Ay, sapay la ko mata saan ang mapasamak ti pagbutbut nganta, nanang. Ngarod Sapay la ko mata saan nga ipakat ni Arvin tinaalas nga ugali na ija opisina. Nay, Mindo. Apa yan? Anyat mapaspasamak kang ka? Awan, Arvin. Sigurado ka? Itaypay lang kami napalpaliiwan ka. Saan ka matagtagaray? Awan. Marigatan kan samot itararamidam. Nan, kita man. Anya nga minday ito ay Ikwa. Files ti opisina da ito yung ngayon encode ko iti computer. Kastaya. Kastamot lang tar aramidag iti sigot na trabaho.
hapon min daw. Naglakad ay tang aramidan. Ah, Medyo nagkapok at trabaho. Sakbay ngayon makarak dito eh. Ay, kastamot lang tar aramidag. Ay, laklakag na ita Naimbagtadakan, ani. Oh, apay, Paula. Ay na, ani. Amom ka di nga antay may dito opisina amang sapsapol ka ni Arvin nga asawam? Ha? Asina? Babae. Anya? Day tatagpaiso. Inkari ka nung amin kan kuana ni Arvin ang matulungan na makastrict dito opisina. Anya? Kasano atulungan na ang makastrak dito'y dayji ang babae? Katawan matibakan ka dito opisina. Day tangarod kat. Kan maysa, anya ko mati maitulong na ngay kadagiti agkasapulan iti trabaho. Katawan mati karbangan na numay pampanan iti day taabanag. Wan nga rod, ani. Ay, naimpaglaangan tasyak tinakasarita day siya babae. Tano may isa kadagiti katrabahuan ta. Kat indanon dakin ni boss. Ay sos, jaklamon asawan. Anya jay ko naman eh. Pangaasim ko Arvin. Tanangam kumamot ti garaw mo iya opisina. Saan ka kumangagar aramid iti nakababain? Na, anya nakababain mo ngayon bagbagam si Kani. Ay na, kumaro mga tan, ti kinasalawasaw mo. Ay na Arvin, ti ammom jak maamuan ti may papan iti babae ang nagkaryam at tulungam. Anya babae ngayon bagbagam. Arvin, pangaasim ko Saan ka nga agaramid iti pakadadaulan tintero nga opisina? Na, anya pa kadadailan ti opisina mo't ngayon bagbagam. Anya kumaga po ang madadahal ti opisina, gapo kanyak. Kunangarodan di pagsasao, Arvin. Ti ut-ut nga agalim ti kikit, riknaan ti intero abagi ti sakit. Oh, sasaw mo, Dorbab. Di ka man si Kani. Diyak kayo ti kastadyar mo Ang mga nanyapay ti maaramid ko ka. Isasumardan ka. amom ka din no niya tinapasamak, Paula. Anya, Mindo. Ay na, mangibabain mo't gayam ti asawa ni Ma'am Ani. Anya kat masawan? Ket no kunamlan no surebol. Kunammetlan husto amin nga ibagbagakan ar-aramiden na. Mindo? Ay na, agin lalaing sika. Saan la aday ta? Amin nga ibagam ken kuana. Adalat ta kukuana. Saan apa atiw? Sakit sakupen namit amin ang atrabaho dito opisina. Kurang na lang nga ibaganan nga iso ti manager dito Anya? Wen, dahi ta tinadlaw ko ken kuana. Saan la asyak? No di kat kaaduan ka dagiti ka opisinaan tayo dito iti masuron ken kuana. Gapo iti panagin lalaing na. Ay nananang, mapaspasamak manen. Anay, balasang kao. Amin dagiti ka opisinaan mi. Addan masasaudakin ni Arvin. Takasanumat ngamin. Sakupan namat amin ng atrabaho ija opisina nga uray di namat ammo. Anya? Dayta ti agpayso nanang. Saan la dayta? Maibabain pa yung tintero nga opisina mi. Gaputa kumpurmilatan apakaibabain ang ter-aramiden ni Arvin itiruar ti opisina. Ay, por Diyos! Ay, oo na yan. Ay, dayta ti parikot ko nanang. Maibabainan ti opisina mi gapukin ni Arvin. Ay, bay anak ko. Ta ikagumaak akasarita ni Arvin. Ay, saan arumbang tikas tangar aramidan na? Rumbang kit di ko maasaya atin na ti trabaho na. Takakaisuna ang nakastrak iti permanente at trabaho. Kat saanan ang makikons-construction laang. Anya kumangay mo ti daka si tar aramidak nanang. Swerte da kiti di opisina Ta jack of all trade Ay na, anak ko. Amok ti ugalim. Ay sigurado ang mairaman ang madadaol di asawam gapo iti ugalim. Iso akasayatan nga agitkat kalangan ijay. Ngam ti mairaman pa'y tinaurnos at trabaho ti asawam. Nagsingpad ti asawam. Nagsaya at ti aramid na. Ay sigurado ang maibabain ti kumpanyayaw gapukan ka. Pagkulaan nyo mo Kat no naglawag jay ko na ti pagsasaaw.
Ti ot-ot nga agalan ti kikit. Riknaan ti intero abagay ti sakit. Na, anya ko mati pa kainaigan mo't daytay ti trabaho, nanang. Nagsimple. Ti ar-aramidem apakaibabainan. Intero akumpanyayo ti maibabain. Kasta ti kasimple dayta anak ko. Kan maibabain jay asawam. Pinayaban kayo, ani, Arvin. Tapno ibagak, anasay saya at no ag-resign kayo laengan at dua dito'y kumpanya. Nay, apay ngay mo't, sir? Madiimot ti kasta, Apay pag-resignan na kami ngay. Gapukan ka, Arvin. Ah, Naibabain ti kumpanya gapu kadagiti arabid mo iti ruar. Naimbag kumano di mo ibagbaga at ito iti pagpapayam. Tati pakaibabainam, kat pakaibabainan mo ti kumpanya. Kasarsarita kayo ni tinasaya at nga ag-resign kayo laengan. Ngam ti i-terminate na kayo pa iti kumpanya. Gapo itinaalas nga aramid mo, Arvin. Imbag akon kan kay idilakay. Ti ot-ot nga agalan ti kikit. Riknaan ti intero abagi ti sakit. Ngam di nakimpangag. Inaramid mo latta tinaalas nga ugalim ijay kumpanya. Anya nga ita. Duatan akapilitan anaikat iti trabaho. ani, bakit? Kasano itan tagpadat ang awanan ti trabaho na? Pasensya ka na, ani. Naglablabusak. Diyak impagarup aga po kanya kat mairaman ka. Agbaliw ka kumangaminan, Arvin. Pangaasim. On, ani. Ikagumak nga idyan tinaalas nga aramid ka. Basta pakawanan na kumabakit Taga po kanya, nairamraman kan. Anyangay nga rod. Kastala ti biyag lakay. Basta tinapatag, tong palam kumati karim nga agbalbaliw kan. Ditan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan adaw iti pagsasao ako nana. Ti ot-ot nga agalan ti kikit, riknaan ti intero abagi ti sakit. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Drama, apakaabulan, dagiti nagduduma, apagteng itibiyag. Ano sirigen? Ket makapalik, ngem ubog ti pagwadan, kadagiti mawaw, amasiknan. Kastala ti biyag! Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga estasyon. Ket ita, at to'y ti pakasaritaan adaw iti pagsasao ako nana. Di ka pili-apili, tapno di ka agbabawi, iti udi. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Amom, Ricky. Kada kayaw ngagkakaubingan, si kalangan, ti baraw. Iso akan kantsawan da ka iti baak. Ay nananang, awan matida ka sa pagbanagat nga uray awagan dak iti baak. Anya ko matinasakit bakrang ko ngay. Ay na, bakit ako, anak ko? Kaya't kumot makita kumapay anasaya at ti pagbanagam, sakbay nga ipulang ko ti bulod ko, abiyag. Anyakit ni nanang anaya. Saan na kayo pa'y nga alaan ni Lord? Tanag yun aya. Ay, Ricky, seryoso ka makisarsarita ken ka anak ko di nakpilpilusupwan. Agpay sumatibagbagak nanang. Saan kayo pa'y amatay? At idog pa'y tibiyagyaw. Tanagdakkel day talapayagyaw. Nita, di nakpag-aangawan ko naklangarudain. Ti ibagbagak ken ka ti kami ti importansya. Agpamilya kan, talaklakayan kan. 35 taon mo. Awan ti parikot kanyak, nanang. Lalaki ak! No babayak kuma, iso, madanagan kayo. Ngamkas itinakunakon, lalaki ak, iso nga awan ti parikot. Ay namanong estong,
Siya kun amis mo ti mangibagbaga. Iti kanito nga agparipirip kanyak ni Manong Ricky. Ay, kumayot ko takadagos Ay, oo na yan. Nagkasatan di ka ubingak no kasta, bete? Agpaiso ti bagbaga, Manong Istong. Una yun, tadinak man lamadlaw mo't ni Manong Ricky. Siya pa yun ti agpapansin no daduma. Ngamkas la dinaklap ta makitkita. Among bete, napili ngamin di ka ubingak. Iso akada kami atalong agkakaubingan, iso lang ti baraw. Ibagbaga nga rod ti kaaduan, abaak ka no ni Manong Ricky. Ang para kanya, saan abalin abaak? Tanagtaarmat na matmatmatak. Apaw! Ay, una yun dahil ang ibagbagam, may papankin ni Ricky. Agpaisumot nga may Manong Istong. Nagtaar ni Manong Ricky. Ay na nagwapo. Talaga perfecto aputot ni Adan. Bete, no kasta, talaga akursunadam ni Ricky akaubing ha. Ay, yes na yes, Manong Istong. At tinasayaat, kasaritak man, ta iset up ka kankwana. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Manong Istong? Basta, iset up ka kankwana. So agsagana ka, tayo ti mabait. Ag-date kayo ka ni Ricky. Ay, type! Ay, sige, Manong Istong, kayat ko dayta. Kun ibagam iti kaubingam saan anak kapoy, kun saan anapili. Tatipili apili, agbabawin to iti ude. Nay, si kamagayam Carol, balasang ko. Wen, nanadiling. Umayak man mangipadigaw iti inluto ni tatang. Nagparti ngamin itinitib amanaw. Nay, nagsaya atan, balasang ko. Daytoy nay, nana. Ah, Pinilik dagiti ginaok itay nga umay ko ipadigo. Dagiti paborito ni Manong Ricky tinted ko. ha? Ay, nanadiling. Ada ka din ni Manong Ricky? Ay, awan may. Nasapa arimwar, Carol. Ay, Ang jak amu ano sa dino ti papanan na, tadi na mo't imbaga. ay, sayang. Kunak no adda. Angam, sana bale, nana. Pakibagayon tulatan, anang tedak iti sidaan na. Ay, kakayat mo asawan, Carol. Para lakan ni Ricky, nga anak ko day umay mo ipadigaw. Makisida kayong tulatamutin, nanadiling. Ang pangaasiyo, taidanon nyo ka ni Manong Ricky, asyak tinangted, iti sidaan na. Naimbagta na si putak ti ilalabas mo dita parangan, pare Ricky. Apay aya Istong. Anyat ibagam kanyak. Tauray na inawis nak dito'y balayo. Kasla sikretong malupit day tayo ibagam kanyak Panag ko na kahit saan na sikreto dahito nga ibagak. Ta, agdadata mo ti panang ipadlaw na. Anya ti kayat mo asawan, Istong? Ay nari kay, di ka nagpili-pili. Asawaan mo ni Bete. Anya? Si kamat Istong. Tila ibagbagam. Ay, kung naklagid din niya ti rason, tay nawis nakpay dito'y balayo. Tay talagam ti bagam. Panunuto man na imbag, pare Ricky. Ay, Kada tayo atalo kada Roger. Si kalangan ti baraw. Apay, awan ka di ti plano mga asawa. siyempre, ada. Ang ti kayat ko, day tay perfecto. Day tay makuna a Diyosa. Day tay awan ti umasping iti kinapintas na. Ay, una yan. Napili ka unay, pare. Kastala ti bihag, pare. Ta siyempre, makita met, guwapo Sa bagay, ang napintas mo't ni Bete. Napu daw, kan seksi. Ang pagat barukong kulahan. In short, medyo pandek ama partner kanyak. Ti kayat ko ngamin, paristong. Day kataytayag kumit, tapno, dinak mo tangtangadan, wag sarsarita kami. Talaga napili ka, pare Ricky. Ay, rumbang lang, paristong, tagwapo akit nga rod. Iso masapul nga awan met ti umasping, iti kinapintas ti asawa. Hoy, Carol, agsarita taman. Hoy, kamot,
Apay, anyat parikot mo, sika, Betty? Nagpuskul taro pa ma. Agasam tamasansan ka mapanmangtad iti si daan ijayan damanong Ricky. Anya? Ay kat anya kumati bibiyang mo. Di mapan kamat mangtad no kayat mo. Agraraman ka kidi Papansin ka. Apay ti kunam. Kayatan na ka ni Manong Ricky. Babayan iti panangit itad mo iti si daan na. Kat sika, panagkunam ka de kat magustuhan na ka ni Manong Ricky. Babaan iti panangi broadcast mo iti entero ang lugar tayo iti panaggustom kan kwa na. Talaga akarkaritan na bro. Anong panak? Ang awanan ka iti bain. Pangatan ka man lang. Ate ko! Ay, katawa am ti bagakan ka. Apan nakaibarangay da bete kan Carol anagapa gapukan ka. Ay na, kasanumot nga min nanang. Makapakatawa mo ta talaga timbagayo. Agasam nga iti kasta napasamak. Na ibarangay da, gaputa nagapa da, gapu kanya. Unay mo't akatawa daytan. Agpada da nga rod nga gustukin ka. Saan lada bete kan Carol? Aduda pa'y ababalasang dito'y lugar tayong aggustukan ka, Ricky. Nulabsan tag sarita. Ultimo dagiti addan asawa na. Agkursunada pa'y lakin ka. Iso di ka agar-aramid si ka, Ricky, Amangan tukat no adda marakrak a pamilya gapukan ka. Ay, unay mo't daytan nanang. Jak to pa'y kayatan dagiti babalasang gusto kanyak. Dagitan to lahagit di adda asawa dan. Ay, anak ko. Apay ngamin ay adi ka pa'y lamang asawa. Tap nagulimag kamatin. Mangbukal ka ni tibukod mo a pamilya. Madahanon to. Apa man amamamu kung ti perpekto a babae a may bagay iti kinataer ko. Ay, unay yan aya. Napili ka unay ngamin. Kasta latibiyag nanang. Masapul nga agpili ka tapno makontento ka. Angam nay, laglagi pam tay pagsasao, anak ko. Tatipili apili, agbabawin to iti uday. Imposible ang mapasamak dayta nanang. Wais to'y anak yo. Awan to ti makalilaw kanya. Tandaanan nyo dayta nanang. Nagpintas iti igid ti baybay anangawisam kanya, Ricky. Paula, agyaman na ka. Tatong galawisan ka. Sana ka mapaay. Naragsakak tunggal agkuyog ta, Ricky. Dahita tinapatan. Nakarkaro pa'y kanyak, Paula. Nang runaket, nakitak no kasano ti tratom kininanang ko. Idinyam amu ka kenkwana. Na respeto, ken kaslasigo din agam amu kayo kininanang ko. Gapo iti panakilangan mo kenkwana. Saan ka pa'y matapobre? Nasingpet ka pa'y. Ricky. Ket gapo iti dayta. Diyo akong malabdan tiriknak. Agayatakkan ka. Pinatpatam dagiti ima. Ay ayatan ka, Paula. Sapay lang kuma. Tamay kariak itikaskan ka. Kinapudno na, Ricky. Nabayagan nga gusto akan ka. Ha? Agpaiso, Paula? Wan, Ricky. Ay ayatan ka nga. Nabayagan. Agpaiso gayam tinadamag ko na nadiling. Talaga si Murutin ni Ricky kan ni Paula. Wanistong. Ikoy-kuyog dak nga rod ngam awan mo't pangibat tsak kadagiti sanikwami ditaw. Iso ako nada asar sarong karandak tulatan. Ay nananadiling. Jackpot ni Ricky kan ni Paula. Nakapimpintas. Naumma. Sexy. Kan kang runani ti amin. Nabaknang. Nasarakan mo't langan ni Ricky ti perfect match na. Nagbunga ti panagbalin na anapilay.
Hay! Nay, apay nga nagsinahi kayo itinao, nagnanadilay. Jak among, ay, agtib-tib bayo ak. Anya? Dakayukit dimit. No kaano anatong palan ti arapap ni Ricky nga anak yaw. Santo kasta ti Jari yaw. Rumbang ko mga agbalin kayo naragsak. Uwan, naragsakak istong. Taka maudyanan na. Nakapili matlaangan ni Ricky iti makatakunay-nay na itibiyag. Mas daawak. Tadidakat nagkasar ko mga umuna. Kinidaw la ni Paula asumurutan kan kuana ni Ricky. Imanugot mo tenjay anak ko. Anya nga rin ti maaramidan tayo ngay nanadiling. Awan Iso suportaran tayo lahat ti pagragsakan ni Pare Rikay. Oh, Lab. Apay analiday ka. Makalawas pa lang, manipod si Murutakkan ka dito yung nagdakkel abalay mo. Kas lagbabawi kan. Ricky. Apay ka di, Lab. Di nakasamat ay ayatan. Anya asaan? Imbagak matan. Nabayagan ngay ayatan ka. Kat gapo iti panagayat ko kan ka. Iso amakon konsensya ak. Anya ko mati pa ka konsensyaan ngay, Lab. Ti ayat, saan arumbeng nga pa ka konsensyaan? Anya ka di. Diyak kayat analiday ka. Ti kayat ko, agbalin ka anaragsak. Taay ayatin ka unay, Lab. Ricky, talaga ka di adinak mailasin? Mom, Lab. Di mo nakita ka, nailasin ka adagusan. Wait, nailasin ka idin. Damo pa ila nakita ka. Amok idin asikati forever ko. Aday ta ka manan. Seryoso ak. Kas lang aming jak pa'y lapat yan nga agdandan natan. Idin to ta arapaap kalaang idi high school ta. Ha? Ne, aguray ka, Lab. Agkadalan taaya iti high school idi. Katuan. Ano niya? Paula Istoke. Paula Istoke. Urenya ti aramidak lang. Talaga nga awan ti malagip ko akaadalak iti high school ngagnagan iti Paula Istoke. Ngam, malagip mo kadi iti high school? Adda imbilang mo a best friend mo? Ha? Ni Paulo. Jak tumalipatan day a best friend ko. Bak nang day jay. Kanayon nak idi apabuludan iti pagbayad ko iti tuition fee. No awan kwarta ni nanang. Nagsingpat day a best friend ko. Ni Paulo Istoke. Paulo Istoke. Agore ka. Agpada kayo iti apelyedo kini Paulo. Anya ti kayat asawon da ito eh. Simple lang, Ricky. Ni Paulo kan siya kat may maysa. Paula ak itan. Kalpasan ti pa nagpa-transgender ko. Son! Son! Ay, una yan. Isumot lagayam akas la pamilyar kanyak ni Paula. Ididamo nga inyam ammom kanyak. Gayam! Ay na anak ko aya. Daytan ti bunga ti kinalaing mo ngagpilay. Pangasiyo nanang. Sandak ko man asidiran. Jakmot amo aga po iti kwarta. Kat posible gayam nga agbalin a babae iti sigud a lalaki. Ay, una yan ayari kay anak ko. Sang kay bagak tumot ngamin ide.
Ti pili apile, agbabawin to iti uday. Anya nga di napasamak, di pimay so ti imbagak. Nanang, huston. Kadurman ko lang arudan ti bagi, kasta pa'y ti bagayo. Katanya nga raw ti bagam kadagiti kakalugaran tayaw. Mas daaw dalakit di, no ape ang nagsubli ka. Kalpasan ti makalawas laeng nga isusurot mo. Basta, jak kaya't amamuan dati po no, nanang. Mabainak. Ay, Ibagak tulangan na sandak akayat dagiti datakkel ni Paula. Basta, jak kaya't may butak-tak ti punno. Anagayatak iti sigod alalaki. Jak kaya't nanang. Mabainak. Katala ikagumaam nga ron alipatan tinapasamak. Kat agmove on ka. Kastala ti biyag, anak kaw. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka pili-apili, tapno di ka agbabawi, iti udi. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag!